Yeah. Siege. Wow. Chỉ bị vắt lên. Rush bị dấu trên là gấu lồm lấy chú. Tú nợ hiến. College có lẽ tỏ đó ná right to college series thì mấy hả? Hai. Second camera cái setup vào chú. Hey hi, với đang cần bui tổ chú. Cái bike R15 V3 Lycan mo. Lycan Lycan mình phụ về. Color hi stock ani dawa chei van sa to lo pole man to ni chuan kal don ni tai to deuh in ka hri ko kal vat ngai and adjust them một tháng video về hi ron upload regu deuh hlek katum to do na ti mayang right to college series big siam awesome berai right speed riding ang vel kha chu tle min hau tak ve do ka siam chan chu weekend anga chu kal the jong weekend na zonga hen local vele theilo bok men anh tí lại hắn tí phê char char này mang chứ R15 V3 trung trang thì còn xuyên là chỉ grim năm về đâu tao hộp mấy nùa mấy nó có ruồi ai cũng chụp kịp R5 V3 hi so hi Asia pia mình có sẽ tu tiên so na over lawa khal changa nghe ka ngai ho de nghe ngai ho te ma ngai khẩu lâu de nghe bok sa chong lo mà sẽ suspension hi cái ju ga anuam ka ti bang R5 hi tlan chak deuh lek na pon man tlak lu tu ka chuan nghe kan lại công việc thì chặt lấy thấy lâu vẫn chưa bẹt lâu ta là gì nhỉ bike xịn mà nó về đâu ní đang ăn rồi lại về thì tùy luôn răng bẹt răng không khăn nhá mà handling hi anh nuông mà nhỉ R5 thì chú V3 hi chuan V3 hi cái mà describe du dan chuan choi thelo bike Gixxer SF250 ha lạc lộ bike kan ti to ha ka se hi chu choi thelo bike kan ti ang chan chu R15 V3 hi 2018 April vel han aron chuak ta V2 này hiện ai chua anh car hi là đâu lắc ta chuan hey R5 V3 ron chua tir han moi ka han ti thei zia ha mo R1 ha ang ha ti mo tun thlang hian aluk si ala zapu yam lo ka ti du ni R15 V3 mo choi thei lo bike ka ti na chan pakhat chu 150cc 155cc ya hian hey aya power nei tha hi ala om lawa R5 Yamaha vek hian V4 an ron chua to ta ama chu V4 in share chong in V3i in tlem chuan chak lo deuh zoka aluk se jong chuan V4 hi nal chu nal khop mai ama ro chu V3 hi hei V2 le V3 in thawang em khan aron in thaw adin yang agep lo ka ti mai ha vang khan han pa man mo ve signal light pele vu ta hai chu cái hi có thể aluk sa jong kan soi ta tu na V3 le V4 hi amalam panghin ang lo ta chuan USD Fox deron ne V4 chuan moi tu ka ma se V3 nen hian apian chu
ai ang deuh thuak mu deuh thuak hian mo len ang mo ti mai tur ne ma se a then chuan V3 na lan ti zawka thenin keima hriat na zo an mani bike ani wangin tlem mani bike chu kan lo mu thang nge ta an mani bike ani wangin kha chuan sei ta pon ni thei tho ta keima pon tik ta ka sei chuan V4 ai chuan V3 hi an nal ka ti zo keima bike hi personally ni chu V4 na yo khan chu ti khati lo ti ra su V4 chu nal lutuk ammal ampang pa R7 inspired ania nal khop mai headlight po tha V3 kan nin le pha chu headlight chelu tuk khi mani dawa mui fanga kan kala chuan tuna chu khuwa thim chaksia kan holam pangkha thim der mai kong kha kan ris vel mai ni mo kong ku boi thak headlight chelu tuk khi light vo bel donila nal don box zero vo na lai tur wang vel box chu tiang vel chu kan nia khai college kat lai ti in shmi da nge lạc lo ni kha lo ka lok mai chu ti chuan a performance a zoing kan soi lenga joy thailo bike kan ti chan in shit trap angin ka lok mai in shit trap angin 155cc hian R15 V3 hi BS4 big hi alat chakbera aspect sheet ang zong soi chon 19 point something horsepower haron na ya chu spec sheet ai je dan ya chuan torque hi 14 point something something ti mai hang something lai kha poimo khami torque haron nei ta 10,000 rpm chu 155cc tan chuan chak khop mai ai chakala omlo India market a chuan hey 155cc 150cc anga hen Gixxer te oma nghe dangom Gixxer jong 160 anga hen Hornet te om le ta Pulsar Pulsar N160 kharon choka kha ka thami elo spec sheet ma se alo chak jok ta ni jon mi lo ngai dam mero wi ka hriat china jon hei chu V3 hi engine la chak bera BS4 ho hi MT chu ai ang deuh reng MT ne ni jon a gearing hi nang lawa a sprocket setup hi chu chun deuh maya hei wang hian hei tuirial mimsa race a po hian tun thleng hian V3 hi aron chuatir rang hanan na mang char MT atlan hi chunom vele zuk zela 160 up to 160 category chu a dominate ne ve via win ka R15 V3 hian chuan chuai thailo bike a fuel economy petrol he zong hi mileage hi travel e phian thosi hei kho chung vela man na temo kilometer somli don tlan theli tar khathian hernat lu tuk lo chon somli chu kai ve le zuk zel hey tu na po fifth gear in kan tlanta gear liam pa ngain thei view ni man mo deuh lak mi lo sa thiam mai ru vakal phot mai nge handling an nom zia hi chu V3 chu mo corner hi ala dik bi ka mai ni chuan riding position lama hang an lut tran do mi niang riding position hi 2.9 ania extreme very extreme mo KTM RC 200 vel ne hen deuh renga race bike te mela sports bike ania hi ang lo sports track vela po chuai ve deuh shap thei tura ron design kha nia chu wangin riding position hi aggressive va khop me an bok hey naked bike khal thang ang tan ho chon ang khal thut thian
rei lo te a minute ni thum vel ka ka ban ngong kham ti mo ka dar kham man te amai ro chu ti hian akol thang deuh chu ni tin college kal nan te office kal nan ten mangta that ni thum vel nu a chon chu ti in soi sel na vak chu an nei to nga yom poi ka hra kha wang han ngaya nei ve thei ti na ni maya sport ngai ke ma pa ngaya jong ka nei to jong ka hria chu tia a tira a kham them chu mang kha chu ka nei to vak lo chuan a handlebar ka soi du chu chetein kan race ta hen extend ne fork extension kan ti do mi yang chi khao ma chuan handlebar tlem kan race ei hi kha ti ha dam deuh nang ka ti nia ke ma han chan chu ni ting ka keng box ya chung vel chu ania chuan tlai dashboard vel te ai kan chei ve na sa to mu thei ang hian tlai a dashboard nal hi gei chu ka ngai mo khop me a pon vel hi chu nal lo wang ma se tlai dashboard hi nal hi jon he chu ka lom em ma chan chu ke ma mu thei chin ania chuan mi phur vel hi mặc ve deuh chu chuan nuam lo viau ma se mei chiao hi cái máy trong cả phun ngay chuồng mẹ rồi mà rồi chú mấy chia hậu hiền có chuyện tới xảy ra trong anh chuông thiểm view thâu mấy dễ là trên đi chú chuông thiểm là đâu chú mà con nu bôi anh chuông thiểm là khó ba chuông đủ lâu có thể chuyển là hay bị bay cái chuông scooty không phải scooty tiêm à chặt nó lại chặt lâu nào mà cả chú mi phur pe vang lâu cho chặt khop mẹ mai rồi chú chả tên này thìเขาbuổi thang về đất mấy thề hết là bạn cần beng đấy tem tay tem mày shortcut tỷ lệ mà bể hell cement road akan tlan tha ziel tuk tu na dar som re tlai khop mai ke ma hi chuk tlai boka tho te kan hei ve thina tu nai chu tha sik to bok se Christmas này to riêu như ngàn sao là xíu mà ngại là ống xin khóc mấy mà xí lệ trép to một chỗ bar vel hẳn ra nếu đó cho mà xí ngại mấy mà calendar chuan exam mà tia rilu chu Bethlehem lama hôm đấy to anh tiếng không mo anh tiếng đâu khác anh đi buổi thác khóc mấy nghe vị trí chúng trang soi mấy cái này rồi thấy lâu bike riding position kan cover to fuel economy kan cover to style chu kan cover to viewing ka ria hey Mizoram sports bike kan hmuh hian around 5 V3 le V4 ho hi atluk hemi tluka pian fu hi keima ngai dan a chuan ala om thei lo chu nia hei Gixxer te oma mà sẽ sports bike đang ở trong Gixxer CBR khá chú chuộc tỏ lâu ta mà sẽ CBR khá chia được đây là chú KTM RC nị lẽ chú mà ní đâu lúc rồi release thar Bajaj 250 ang ha N250 em mà ní không kami khá nị lẽ ta chung nị đâu mấy kami gì ngã bộ khan hay tục kilo om thei lo ka ti mo sports bike rồi cho full fairing sports bike rồi hay chứ six vet thô ta lo mo he ba cái chứ khali an shom ve thin ma se chang hi jo six vet thô ma se ka soi ngin ngai nei thei viawa i riding tips tip ve rung ti ra riding chut dan tips tiếng han soi don tai la
englo dan chu tlema ai ban kham kan ti do me kha tiang deuh ti re dan hei mi hi ai mi zong zong ka ti chong lo a then hi chu ti hian in khal thina ti hian dar ban ngil at handle bara tian zuk ngat top mo tak sedang zoi vek kha tiang hai khal thina hei hi nuam view lo nia rei chuan chuwa chuan du thu sam chuan mal hian chete hian tengki hi han chep deuila chuan elbow q ko ki khub leke lu ko ki khub leke q hi han ben deuh leke lamo hian han thlep deuh leke la chete position po chik zok mo ha wang khan chu chuan trong kam hi ka thiam lo lu tu ka min lo hre thiam mai ula chu chuan ati zia viawa chuan tlai son road block a pe hel konga an kalanga ya chho mang tara tu han zema bok veng high school veng haning ka hre ka long nei ka kong enang hey muang chang po hen target hen la tam ve det tit the ai engine chak rpm ni ma pon power nei view thawa rpm sang hi hei hian ti thei riawa vva vel engine hi kan na soi chiang lo ni mo 155cc changkan je hi slipper na sis clutch na ya vva variable valve actuation anaya chuan vva vel kha chu soi vak ngai pon ka hre to lo shadow vector ala shalo tan chuan 7000 rpm china hen a valve opening englo a kem englo kha ai thak zewa opening a petrol a valve opening a clearance kha ai thak dang lam zo om zia chu 7000 rpm chung lama hen power ron nei bele tina ni mai shit thim dang awesome chuan slipper na assist clutch kha kan soi to kha ha trangkai khop mai yo assist clutch chuan clutch te po ti zanga chho tok la hi mi to thu to ai tak khi sop chho le don hi chho lak lo ha pai phum nang te hi bong hi thin ka 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 van rap thak thin tai chun hin siama travia mai tra rei lei thei si lo non siam tra to he chuan variable valve actuation vel ha kan soin ka hria chuan liquid cooled ani boka liquid cooled engine 155cc ro pui khop mai travia wani engine hi chu a power re hi 155 engine 155cc engine rang cho sor chuak nem ve ang ranga a compression ratio te simple de nga sem compression hi hatia a pistonina air le fuel mixture han nem mukha khami muk anem muk zong kan ti do me khami ratio ha asang ve ang renga KTM ho ang em jon sang lo ta KTM hi chu compression ratio sang lo to engine po hi ti sama ta kha wang khan ye KTM chu overheat du chu ti khatin ti deuh reng ni amai ro chu hi chu asang over khong i kaldon lak lo ni kha sang over lo ta kha wang khan overheating problems vel kha om vak lo ta ni thleng le ta der me speed riding vel a zone bike hi join muna sa don kha wang khan ti vak po ngai ka shelo lo hriat chian du ta in ka bike hi ding don nge kal don nge ku
và thầu cụ vậy nè bị suối thình lệ tung cái parking spot nó đã cắt vẹt mấy nó rõ hết ta bằng ngày đó này để tìm lại gan bằng nghe cái rõ đúng thế thình lệ ta bay khi cần hàng tilang lệ rồi rồi nghe top kharnan gar hi ka soi du chu duai na hotlat la hi ron the chote under tel chun high security plate poimo na chun bei sei la da chei ven sa to lom ref mizo racing mo moi tuk clear tu tem lo clear ve tho ven kan lo me bye bye vek bole